Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инкек куҫа курӑнса килмест. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнчи шкулӑн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Кашни юрӑ тарӑн шухӑша ярать. Республикӑра пӗрремӗш хут тӗн юррисене чӑвашла юрлакансен фестивалӗ иртрӗ. Ӗҫ пиҫӗхтерет, ӑмӑрту пӗрлештерет. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнварсем йӗлтӗрҫӗсен тупӑшӑвне ирттерчӗҫ. Кӑларӑм пуҫламӑшӗнче вырсарникун Вӑрмар районӗнче пулнӑ пӑтӑрмах пирки тӗплӗнрех. Аслӑ Чак ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул ҫурчӗн пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Телее, никам та шар курман, пурте чӗрӗ-сывӑ. Пӗлнӗ пулсан тӳшек сарса хурӑттӑм, теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша асра тытса Вӑрмар тӑрӑхӗнчи вӗрентӳ пайӗ шкулсемпе ача пахчисене вӑхӑтра юсаса ҫӗнетме тӑрӑшать. Анчах та ку ҫителӗксӗр иккен. Чи малтан ҫурт тунӑ чухне ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. 2014 ҫулта пирӗн ялти спорт спорт сооруженийӗсен программи, то есть ялти шкулсен спорт сооруженийӗсене ремонтовасси пирки программӑна кӗрсе эпир 820 пинлӗх спортзала ремонт турӑмӑр. Ун хыҫҫӑн тепӗр ҫул, 15-мӗш ҫулта, комплексная компактная застройка тепӗр сельских поселений ҫав программӑпа тата тепӗр ремонт пулнӑ. Кунта ӗнтӗ ремонт спортзалсенче стенасене ҫӗнӗрен купаларӑмӑр. Вот ҫӗнӗ хутчен стойкӑсем тӑратрӑмӑр. Пӗтӗмӗшӗнчесем балкӑсем пирӗн анда питӗ сахал тӑраҫҫӗ пӗр 5 сантиметртан мала мар. Ҫавӑнпа хӑрушлӑх пур. Балкӑсем персонаж ҫинчен ҫавӑнпа дополнительный стойкӑсем эпир тӑратса пӗтертӗмӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче вот пӑхатпӑр та, халь пӑхсан экспертсемпе те пӑхса илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен аялта вот пустотелый кирпӗч те пӗр ҫак керамблок кирпӗчне янӑ. Ҫӳлелле тоже ҫавӑн пек кирпӗчсем, паха кирпӗчсем пулман. Анчах та вот ҫак хушӑра пулса иртни вӑл питӗ, конечно, лайӑх мар япала. Паян эксперт тытса пӑхрӗ те растворне те тытса пӑхсан раствор пирӗн раствор вырӑнне шутлама ҫук тесе кӑтартакан прибор раствор шайне палӑртса та параймарӗ. 1974 ҫулта хута кайнӑ шкулта 32 ача пӗлӳ илнӗ. 22 шӑпӑрлан кунтах вырнаҫнӑ ача пахчине ҫӳренӗ. Шӑматкун шкулта пурнӑҫ вӗресе тӑнине халӗ ӗненес те килмест теҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем. Пӑтӑрмах вырсарникун пулнӑран шкулта хуралҫӑ ҫеҫ пулнӑ. Упӑшка ман пӗлтернӗ паян мӗн пулса иртнине. Вӑл мӗншӗн тесен каҫхи сторож пулса ӗҫлет унта. Вӑл, да, вӑл калать ӗнтӗ, питӗ хӑранӑ вӑл, питӗ шарт сикнӗ. Тавах Турра вӑл аманман хӑй. Эпир хамӑр унта никам та пулман. Эп хам та шкулти повар ҫанта пулма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та эп Турра тав тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл канмалли кун пулнӑ, ачасем шкулта пулман, апат ҫинӗ вӑхӑт пулман. Хальхи вӑхӑтра ятарлӑ службӑсем инкек сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Татӑклӑ хурав пама следстви комитечӗ ҫеҫ пултарать. Ачасем вара вӗренме пӑрахмӗҫ. Вӗсене юнашар ялти шкулсене автобуспа турттарма шутлаҫҫӗ. Пинерти шкулта уже хатӗрлесе хунӑ вырӑнсем. Пинерти шкула турттарма пуҫлатпӑр шкул автобусӗсемпе. Шкул автобусӗ икӗ рейс тӑвать, пӗтӗм ачана илсе Тата пирӗн 22 шкул ҫулне ҫитмен ачасем пур. Ҫак ачасене те эпир турттаратпӑр шкул автобусӗпе. Пысӑк Енккассинчи хатӗрлесе хунӑ ӗнтӗ ҫак ҫулхи шкул ҫулне ҫитмен ҫулхи ачасем валли условисем. Вӗсене эпир йышӑнатпӑр Пысӑк Енккасси шкулӗнче. Шкул 45 ҫулта ҫеҫ пулин те, кивелсе юрӑхсӑра тухнине унӑн стенисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте кирпӗчсене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ. Ҫурт тӑрринчи юр тӳремӗн стенасем тӑрӑх юхать. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура та палӑртрӗ. Инкек ан пултӑр тесен йӗркесӗрлӗхпе ҫийӗнче кашнин кӗрешмеллине астутарчӗ. Ҫивӗч лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ куҫран вӗҫертмӗ. Унӑн синкерне сирес енӗпе яваплисем те ҫине тӑрса ӗҫлӗҫ. На сегодняшний день. Республика ертӳҫи ирттернӗ ларура ҫуракине хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче хирсенче машин-трактор сасси илтӗнме пуҫланмалла. Ҫӗр ӗҫченӗ вара яваплӑ тапхӑра тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫӗр ӗҫӗсене пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсем. Кӑҫал кӗркунне 500 000 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ тата пахча ҫимӗҫ пухса илмелле. Ҫурхисене кӑҫал 300 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса хӑвармалла, ҫӗр улми лартмалла тата ытти те. Вӑрлӑхпа чӑрмав пулмалла мар. Паянхи кун тӗлне тӗрӗсленӗ тӗш тырӑран 77 проценчӗ кондициллӗ шутланать. Тӗпчев малалла та тӑсӑлать. Районсенче 60 ушкӑн акма юрӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлет. Ҫӗмӗрле, Куславкка, Красноармейски, Улатӑр районӗсенче ку ӗҫе вӑйлатмаллине палӑртрӗ республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Кӗрхисем шӑтман вырӑнта ҫурхисене акма та Чӑваш Енре саппас ылтӑн пӗрчӗ ҫителӗклех хывнӑ. Паянхи куна ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсенче сутлӑхра 6 000 тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пур. Вӗсенчен ҫурри ытла элита вӑрлӑх. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май парать. Ҫакна тӗпе хурса хуҫалӑхсем паян минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр гектар пуҫне сахалтан та 34 килограмм ҫӗре пулӑхлатакан хутӑш сапмалла. Районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен паян ҫак тӗллеве пурнӑҫлассипе тимлемелле. Минераллӑ удобренисен хакӗ пӗлтӗрхинчен ӳсменнине палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Ҫуракине ирттерме 1 миллиард 800 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Кӗске вӑхӑтлӑха паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илекенсене пулӑшмалла 91 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр ку сумма 36 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Анчах ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен хисепӗ сахал. Кӑҫал 40 ытла сӗтев ҫеҫ тӑратнӑ. Пӗлтӗр ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илекенсен йышӗ 100 урлӑ та каҫнӑ. Республика ертӳҫи ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсене вӑрлӑхсене халех ҫителӗклӗ хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Ака вӑхӑтӗнче хаксем палӑрмаллах ӳсме пултарассине каларӗ вӑл. Паян ҫивӗч калаҫтаракан тепӗр ыйту – ейӳ тухасси. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, юхан шывсенчен шыв шайӗ пӗчӗк. Чӑваш Енре юр ҫӳллӗшӗ 32,54 сантиметр танлашать. Ҫакӑ ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартуран 5,25 сантиметр ытларах. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, Сӑрпа Ҫавал ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тапранмалла. Ейӳ вӑйлӑ пулас пулсан 17 тӑрӑхра 57 яла шыв илме пултарать. Улатӑр, Елчӗкпе Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче ыйту ҫивӗч тӑма пултарать. Ҫӗрпӳ районӗнче транспорт ҫӳрекен ҫула шыв илес хӑрушлӑх пур. Ейӳ тапхӑрӗнче республикӑра вӑхӑтлӑх пурӑнмалли 23 вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ ҫурхи шыв илессипе паянах лайӑх хатӗрленмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫурхи пӑр ултавлӑ пулнине пурте пӗлетпӗр, анчах та темӗншӗн асра тытмастпӑр. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ ҫемӗн пӑр ҫӳхелсе пырать, ҫавӑнпа та асӑрханулӑх тӗп вырӑнта пулмалла. Ейӳ тапхӑрӗ пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче те калаҫрӗҫ. Ҫуркунне ҫитсен нумайӑшне ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси шухӑшлаттарать. Уйрӑмах юхан шыв, пӗве, кӳлӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансене ку ыйту канӑҫ памасть. Паян Атӑлти пӑр хулӑнӑшӗ 30-39 сантиметрпа танлашать. Кунсерен вӑл ҫӳхелсе пырать, ҫавӑнпа та ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ейӳ тапхӑрӗнче тимлӗ пулмаллине палӑртрӗ. Уйрӑмах ҫулсемпе кӗперсем ҫывӑхӗнчи шыв юххисене тӗрӗслесе тӑмалла, ҫивиттисемпе путвалсене те шута илмелле терӗ вӑл. Ҫуркуннепе йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра ҫулсем час-часах пӑсӑлаҫҫӗ. Кун пек чухне пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем те сиен кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа акан 18-мӗшӗччен пысӑк тиевлӗ автомашинӑсене хулана кӗме чарӗҫ. Ҫак тапхӑрта регион шайӗнчи ҫулсем ҫинче Чувашупрдор пӗрлешӗвӗн транспорт виҫине тӗрӗслекен куҫса ҫӳрекен икӗ посчӗ ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗтӗм тӗнчери хӗллехи универсиадӑна хутшӑннӑ Лана Прусаковӑпа тата Дмитрий Мулендеевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш спортсменӗсем ӑмӑртура лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Лана ылтӑн ҫӗнсе илнӗ, Дмитрий вара арҫынсен хушшинче иртнӗ ӑмӑртусенче пиллӗкмӗш вырӑна тухнӑ. Спортсменсем республика Пуҫлӑхӗнчен Чӑваш Енри спортпа ытларах туптанма май паракан объектра пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетсе пуянлатма ыйтрӗҫ. Паллах, ятарлӑ вырӑнсем ӑсталӑха ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленнӗ чухне тӑхтавсем пулмалла мар. Кашни кунах тренировкӑсене тухмалла. Республика Пуҫлӑхӗ спорт объектне ҫитес вӑхӑта хатӗрлеме тӑрӑшмаллине каларӗ. Ку ӗҫре Чӑваш Республикин спорт министерствин ытларах пуҫарулӑх кӑтартмалла. Чи маттуррисем хисепе тивӗҫ. Михаил Игнатьев Лана Прусаковӑна тата унӑн тренерне Никита Васильева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗ. Дмитрий Мулендеевпа Валерий Васильева тав ҫырӑвӗпе алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Павел Ритков. Базилик вырӑнне пурҫӑн курӑк шӑтса ан тухтӑр тесен мӗн тумалла? Куҫпа пӑхсах хутаҫра мӗнле вӑрлӑх пулнине палӑртма пулать-и? Раҫҫейри ял хуҫалӑх тӗрӗслевӗн республикӑри уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем вӑрлӑх шӑтаслӑхне тӑтӑшах тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев пирки тата вӑрлӑх сутассинчи ҫӗнӗ йӗрке ҫинчен малалла Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Елизавета Ломоносова тахҫантанпах сад-пахча ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Ытларах вӑл чечексем лартса ҫитӗнтерет. Пахча ҫимӗҫ епле пуласси вӑрлӑхра нумай килнине лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа та кашни вӑрӑ хутаҫҫине тимлӗ сӑнать. Суйла-суйла илеп. Акӑсам мӗнле илемлӗ кунта халь уҫман, что ли, пакетне. Анчах килнӗ Анчах килнӗ пымалла-ха ҫӗнӗскер пуль. Сейчас-ха чӗрсе ҫӗтсех пӑхам-ха, мӗнлесем. Мана юрӑхлӑ-ши луковицисем пӑхам-ха. Ой, хитре! Ха, ҫакӑн пек хитре шултра, ниҫта та пӗр айӑп ҫуккӑ, уже тымарӗсем тухма хатӗрленнӗ. Вӑрӑм туналлӑ капӑр ҫеҫкеллӗ гладиолус вӑрлӑхне тытса пӑхма май пур пулсан, хутаҫри вӗтӗ вӑрлӑхӑн кашни пӗрчине тишкереймӗн. Ҫавӑнпа та сортлӑхпа шӑтаслӑха ҫирӗплетекен документ пулмалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем ку е вӑл тӗлӗшпе ятарлӑ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Хальхинче агрономсем Валентина купӑста вӑррине тӗрӗслерӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн шӑтаслӑхӗ сахалтан та 70% пулмалла. Пирӗн умра купӑста вӑрлӑхӗ. Хитре, ешӗл шӑтса тухнӑ ку ӗнтӗ вӑрлӑх халь. Вӑл лайӑх шӑтассине палӑртать. Ҫавӑн пекех эпир кунта ҫак лабораторинчен те тасалӑхне, нӳрлӗхне те тӗрӗслетпӗр. Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн специалисчӗсем кун пек тӗрӗслевсене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Сутуҫӑсен саккунсем улшӑнса тӑнине шута илмелле теҫҫӗ вӗсем. Унччен пирӗн пакетсем ҫинче пулман. Пакетсем ҫинче вӑрлӑха сутассине, хӑҫанччен сутассине анчах кӑтартнӑ пулсассӑн срок годности тесе ҫырнӑ унта пакетсем ҫинче. Халӗ вара ҫырмалла хӑҫан, миҫемӗш ҫулта ҫак вӑрлӑх ӳснӗ, хӑш ҫӗршывра ӳснӗ вӑл тата дата упаковки тесе ҫырнӑ вот номер партии, дата упаковки хӑҫан ҫак пакета вӑрлӑх тултарнине лартмалла. Вӑрлӑх хутаҫҫисем ҫӗнӗ йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ пулсан ку йӗркене пӑсни пулать. Россельхознадзорӑн специалисчӗсем вара тӗрӗслевсенче кашни ҫулах патшалӑхӑн селекци ҫитӗнӗвӗсен реестрне кӗртмен сортсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кунашкал вӑрӑсене сутлӑхран туртса илнисӗр пуҫне сутуҫӑсене те штраф тӳлеттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Чӑваш митрополийӗпе Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ йӗркеленипе пӗрремӗш хут тӗн юррисене чӑвашла юрлакансен фестивалӗ иртрӗ. Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ ҫветтуйсен ячӗпе лартнӑ чиркӳре канмалли кунсенче Турра мухтакан юрӑ янӑрарӗ. Тӗнчен вӗҫӗ-хӗрри таранах итлӗр, паттӑррисем парӑнӑр. Елчӗк, Комсомольски, Патӑрьел, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Муркаш. Нумай районтан ҫитнӗ ушкӑнсем чӑн тӗн юррисене чӑвашла чуна пымалла шӑрантараҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе паллашма килнисем те залра нумайӑн. Вырӑсла кӑларӑмсене хатӗрленӗ чухне юрӑсем нумай, чиркӳ юррисем. Анчах та чӑвашла кӑларӑмсене хатӗрленӗ чухне пирӗн юрӑсем ҫителӗксӗр, ҫуккӑ вӗсем. Ҫавна шухӑшларӑмӑр та районсене кайса ҫак православи юррисене чӑвашла юрлакан хорсене ҫырса илме шухӑшларӑмӑр. Пирӗн пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑм уйрӑмах вӑл питӗ лайӑх йышӑнать ӑна халӑх ҫак кӑларӑма. Вара ӑнланса илтӗмӗр, енчен те ҫакӑн пек фестиваль ирттерес пулсан ҫынсем пухӑнассӑн туйӑнать. Фестивальте шӑратакан кашни юрӑ тарӑн шухӑша ярать. Итлекене чуна тасатасси патне илсе ҫитерет. Кӗлӗ вӑйне Игнатий Владыка та палӑртать. Вот чиркӗвӗн тӗллевӗ пире уйрӑмах ҫак аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче ҫылӑхран ӳкӗнтересси. Ҫылӑхпа варланса пӗтнӗ чуна куҫҫулӗпе кӑна тасатма пулать тесе, куҫҫулӗпе кӑна ҫуса яма пулать тесе. Анчах святой аттесем калани, вӗрентсе калани хушшинче урӑхлараххи те тӗл пулать. Паисий Святогорец сӑмахран ҫапла ҫырать. Ҫылӑхран ӳкӗнсе чӗререн ассӑн сывласа илни пӗр хутчен виҫӗ витре куҫҫуль тӑкнипе танлашать тесе сӑнарлӑн ҫавӑн пек каланине тӗл пултӑм эпӗ. Куславкка районӗнчи Куснар ял тӑрӑхӗнчи Турӑ курӑннӑ ятлӑ чиркӳре юрлакансем чылай. Чӑвашсем нумайрах ҫӳренӗрен унта чӑвашла кӗлӗсем ытларах янраҫҫӗ. Ҫак фестиваль иртессине пӗлсен вӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Эпир службӑсене чӑвашла ирттеретпӗр. Хӑш чухне вырӑс выходной вӑхӑтсенче. Выходной кунсенче пулаҫҫӗ те вара вырӑссем килеҫ хуларан. Ун чухне вара ҫурри вырӑсла, ҫурри чӑвашла ирттерсе пыратпӑр. Нихӑш ҫыннине те кӳрентерес марччӗ тесе пурне те Турӑ хӑвачӗпе ҫак молитвӑна лайӑх кӑмӑлпа тухса кайччӑр тесе, Турӑпа пӗрле пулччӑр пурте тесе тӑрӑшас тетпӗр. Турӑ хӑватне ҫитекенни те ҫук тенӗ ӗлӗкхи чӑвашсем. Ӗмӗк вӗт мӗн ӗлӗкрен Турра тав туса пурӑннӑ. Паян нумайӑшӗ пӗлекен чӑвашла кӗлӗсене халӑх патне ҫитернисӗр пуҫне авалхисене те ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма май парать фестиваль. Патӑрьелсем кунта 19-ӑн ҫитнӗ. Валам, Дивеево тата ытти сӑваплӑ вырӑнсене тухса ҫӳренӗ чухне мӑн асаттесем вӑхӑтӗнче каланӑ кӗлӗсене вӗренеҫҫӗ вӗсем. Чӑвашла юрӑсем тӗрӗссипе илес пулсассӑн вӗсене арчаран е ҫӳпҫерен шыраса тупмалла. Ак пирӗн ватӑрах ҫын хӗрарӑмсем кунта илсе килнӗ вӗсем тетрачӗсене, ӗлӗк ҫырнӑ хӑйсен амӑшӗсем вӗрентсе хунӑ юрӑсене тупнӑ. Паянхи кун куратӑп тӑванӑм вилнине. Ҫӗнӗ тупӑшӗнче шуралса выртнине. Ку юрра ӗнтӗ хамӑр районта Перемаскинче пурӑнатчӗ пӗр ватӑ суккӑр ҫын Миша тете теттӗмӗрччӗ. Ҫав мӗнле кӑна чаплӑ юрӑсем юрламастчӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫав юрӑсене ҫырса илсе ҫав юрӑсене вӗренсе пынӑ. Ача чухне, пӗчӗккӗ чухне юрлатчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. Вара ял-ял тӑрӑх чиркӗве каяттӑмӑрччӗ Арапуҫӗнчен, сӑмахран, шурӑ та ҫавӑнта яла кӗретчӗҫ вара юрлама тытӑнатчӗҫ. Халь вӑл пире вӗрентрӗ те эпир ҫавӑнпа унпа пӗрле кунта халь фестивале килес тесе шутларӑмӑр. Халь ҫамрӑксене тата хамӑртан тата ҫамрӑксене те вӗрентсе пырас тесе шутлатпӑр. Ҫак кӗлӗсене итлесе ҫамрӑк ӑру пурнӑҫра мӗн ыррипе мӗн начаррине суйласа илме пултарнине палӑртаҫҫӗ чӑвашла тӗн юррисене шӑратакансем. Аслисем те кӑмӑллаҫҫӗ ку уява. Паян те пусканне крестный анне звонит турӗ те, паян Шупашкара килетпӗр, праздник тума тет. Ҫавӑнта турӑ енӗпе мӗскерсем юрламас тет, вара килтешне пӑрахса кӗнӗ савӑнса килтӗм. Кунта килнӗшӗн пӗртте чун ҫеҫ савӑнать, малашне юлас килмест кун пек праздниксенчен. Халӗ наци радиовӗн эфирӗнче Аслӑ Турӑ сӑвапне мухтакан кӑларӑмсем темиҫе те тухса тӑраҫҫӗ. Пачӑшкӑ сӑмахӗ, чӗрӗлӗх ҫути тата ыттисем те. Ҫак радио 10 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ фестивале вара малашне ҫулсеренех ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Магарин, Бахтияр Велиев. Халӗ пирӗн кӗске тӑхтав пулать, пирӗнпех пулӑр. Хӗле чыслӑн ӑсатмасан вӑл ҫуркуннене кӗтсе илме чӑрмантарасса пирӗн несӗлсем ҫирӗп ӗненнӗ. Ҫавӑнпа ӑна яланах савӑнӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Шӑпах ҫак вӑхӑтра икерчӗ пӗҫернӗ, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳренӗ. Уяв тӗлне хӗрсем ҫӗнӗ кӗпе ҫӗленӗ пулсан, каччӑсем катаччи чупма лашисене хатӗрленӗ, ҫунисене сӑрласа илемлетнӗ. Ӗлӗкхи йӑласене асра тытакансем халӗ те пур. Элӗксене вӗсен йышне пӗр иккӗленмесӗр кӗртме пулать. Элӗксем хӗле ӑсатаҫҫӗ-и, ытти уява паллӑ тӑваҫҫӗ-и, яланах пӗрле пухӑнса чун каниччен савӑнса кулса ирттереҫҫӗ. Ҫӑварни эрнине ватти те, вӗтти те чӑтӑмсӑр кӗтет. Аслисем юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен пултарулӑхне курса савӑнаҫҫӗ пулсан, ачасем тӑвайккинчен ярӑнаҫҫӗ. Яш-кӗрӗм вара хӑнӑхнӑ йӑлапа лаша кӳлет. Эпир паян ҫак уява хӗл ӑсатӑвне Мӑн Вылӑри культура ҫурчӗ ҫумӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗ фольклор ушкӑнӗпе Выла ен ятлӑ фольклор ушкӑнӗпе килтӗмӗр. Ҫавӑн пекех ял поселенийӗпе пӗрле икерчӗсем, ҫӑварни икерчисем тӗрлӗ-тӗрлӗ-тӗрлӗ илемлӗ капӑрлатса пӗҫерсе килтӗмӗр. Нумай канашласа лартӑмӑр. Питӗ хавас эпир паян. Пирӗн коллектив та питӗ хавас. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр. Хӑнасене кӗтсе илме чӑпарчӑх юмаха хатӗрлерӗмӗр. Ҫак уяв чӑнах та вӑл питӗ кирлӗ. Пире ҫак уяв пӗр-пӗринпе туслашма, пӗр-пӗринпе курса калаҫма, пӗр-пӗрине кӑмӑллӑн юратса калаҫма хистесе тӑрать. Ҫак уява эпир кӗтсех тӑратпӑр, кӗтсех тӑратпӑр. Ах, мартӑн саккӑрмӗшӗ килет-ха, хӗрарӑмсен кунӗ ҫитет-ха. Ҫак уява анчах мар, эпир пӗтӗм уява юрататпӑр. Ял тӑрӑхӗсем те уява хатӗрленнӗ. Хӑйне евӗр кил картишӗсем пурне те тыткӑнларӗҫ. Тараватлӑ кил хуҫисем килен-каяна икерчӗсемпе тата техӗмлӗ чейпе сӑйларӗҫ. Кашниех хӑйӗн ӑсталӑхне туллин уҫса пама пултарчӗ уявра. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннисем вара дипломсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Халӑхӑн ырӑ пуҫарӑвне тӳре-шара пурнӑҫа кӗртме пулӑшатех. Ҫапла Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ял ҫыннисем пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Спорт уявӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Пысӑк хуранра пӑсланакан чей пекех вӗресе тӑракан спортсменсем старта тухма васкаҫҫӗ. Ватти те, вӗтти те. Ҫурхи тумла пек йӑрӑ хурӑнварсем канмалли кунсенчен те пархатар уҫлама хӑнӑхнӑ. Ҫулленех йӗлтӗр сырса ӑмӑртма тухасси йӑлана кӗнӗ йӗрке. Кунта ҫак Хурӑнвар ялӗ кӑна мар, килеҫҫӗ пур ҫӗртен те. Пӗтӗм сельсоветӗнчи ялӗсем пек хутшӑнаҫҫӗ ҫакӑнта. И пурте ҫавӑн пек чупас тесе ӑмӑртӑва ҫавӑн пек савӑнас тесе килеҫҫӗ кунта. Кунта просто ҫавӑн пек спорт кӑна мар иккен. Вӑл пӗрлешни, пӗр-пӗринпе курса калаҫни, вот кунта куратӑр, ун чухлӗ куракансем халӑхсан тоже пулӑшнӑ ҫавӑн пекех. Питӗ кирлӗ япала вӑл. Ҫула май ҫуракине те, пысӑк йышпа тумалли ӗҫсене те сӳтсе явма, ҫӗнӗ тус-юлташпа пуянлама май паракан тӗлпулу ҫулран-ҫул йышне ӳстерет. Кӑҫал хутшӑнакансенчен чи асли 82-ре, чи кӗҫӗнни тӑваттӑра. Хамӑр йӗлтӗрпе нумай чупса ҫамрӑксене йӗлтӗрпе явӑҫтарасшӑн. Ҫавӑнпа та сывлӑхлӑ пулччӑр, ҫирӗп пулччӑр тетпӗр. Вӗсене яланах ҫав пек ял хуҫалӑх ӗҫӗсене те ҫулла ӗҫлеме илсе каятпӑр. Вӗсем савӑнсах пыраҫҫӗ. Паян вӗсем валли эпир пысӑк мар подарок, мӗн парне хатӗрлерӗмӗр. Унта пӑтӑ пӗҫерсе ҫимелли кӗрпесем илтӗмӗр. Мужчины и женщины! А мӗн тесен пӑтӑ ҫисен вӑйлӑрах пулаҫҫӗ вӗсем. Пӑтӑ ҫисе вӑй илсен, ҫитменнине ҫӗнтерсен уяв пулнӑн туйӑнать. Пӗчӗккисем 300 метр парӑнтарсанах старта аслисем тухаҫҫӗ, сунарҫӑсем. Вӗсен вара йӗлтӗрсемпе вунӑ хут вӑрӑмрах ҫула йӗрлеме тиврӗ. Пуринчен нумай кӗрпе йӑтса каякансем кӑҫал Мамликассисемпе Хурӑнварсене хыҫа хӑварнӑ пайтушсем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.